Cześć, witajcie, tutaj ASW, a to jest kolejny odcinek z Assassin's Creed Revelations. Tak, dzisiaj, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, będziemy bronić się przed przeciwnikami, będziemy bronić naszą bazę. Make your stand there. Make your stand here. Co jest? Aha. Trzeba kupić po łuczniku. I need you to hold that point. Defend that area. Jeszcze. O, mogę. Dobra. Nadchodzą. No, czekam. Hold there. No. Yes. Works. Pyk. Mamy kupić barykadę. Tutaj, o. To będzie dobrze. Secure that point. Kolejni nadchodzą. Już czwarta fala na 19. Jeps. Nie to. Się coś chwilę myli. Nie. Zbierajmy pieniążki. Kupić teraz amerykański strzelec. Make your stand there. Make him start here. A niech se chłopaki postrzelają. Niech mają coś od życia. O! Make your stand there. Jeps, jeps. Right there. Nie. Oto świnie. Hold there. Make your stand there. Weźmy sobie paru kuszników. Make your stand there. I... Ja pierdzielę. Ta jest I gra. need you to hold that point. Yo! Jak mi morale podskoczyły. Wybić mędy! Oj, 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 oj. Make your stand there. Make your stand there. Hold that point for me. Trzeba ulepszać tą barykadę. I need you to hold that point. Jeps. Wybić ich! Aj, nie zdążyłem. Jep. Jep. Aim for that. Ale pieniążki zbieramy za to. I dobrze. Secure that point. O, to już jest ostatnia fala. No, szybko poszło. Mamy przesadę. Wow.
Dlaczego ja? Nie! Nieładnie niszczyć. Jest! Obroniliśmy się. Ach, ten Ezio tam na górze. 5 minut, no. What the fuck? Ha, jestem znowu. Ha. Przeszukajmy to. Może będzie jakieś... korpus ceramiczny. Jak mnie to bawi, jak ja się z tego cieszę, że mi się to nie przyda. Jeps! Kwapulun! Nie mogę się powstrzymać. Trochę wojny nie zaszkodzi. Trzeba się pozbyć tej hołoty. O ty gno! Nie. Jedz! Dobra, biegniemy do celu szybko. Przepraszam. No, chyba nie wiedział, jak się pływa. Jedno. Pełna synchronizacja. Nie prowokuj żadnego konfliktu w północnej dzielnicy. No dobra. Nie będę. Ale to tak ciężko. Ezio! Come meet my new friends! Jaki ty masz fajny mieczek. Jeps. You fight like a man late for his own wedding. See, by about 25 years. I was too late to save the bazaar then, unfortunately. But now that my army has doubled in size, we'll take it back together. This way! This way. When the Templars take control of a district, they flaunt their presence. Dobra, idziemy. Hanging banners, extorting the merchants. It's a constant battle to keep them at bay. We rub our noses in every victory. They are quite bold. Why does the Sultan tolerate this? Sultan Bayezid is far away, Ezio, warring with his son Selim, many Fersa northwest of the city. He has been away for years, at least since the earthquake, and maybe even before. He is blind to all this turmoil. Ah, but your eyes are open, see? Hem de Fauda, believe it. Too many to engage directly. I am not confident a smoke bomb will help us here. Smoke bomb? Ezio, it's time you Italians joined the 16th century. These do not obscure. They distract. To tylko rozprasza, tak? Bójcie się, uciekajcie się. Nie! Ja nie chcę was zabijać. They can't resist. Dobra, chodźmy już tam. You are full of surprises today.
Crafting explosives is a new hobby, one we borrowed from the Chinese and have taken to with great passion. You will have to teach me. Who is the mentor here, Ezio? I'm beginning to wonder. To nie jest śmieszne. Gówniarzu. Mówię za Ezio. Your turn. Make me proud. Teraz ja mam rzucić granat. Dobra, jak to się robi? Tak. Tak. No nie bij mnie, głupia babo! No i dupa! Wszystko poszło w cholery. Jestem zdenerwowany. Kurde. No, znajdźka. Dobra, kiedy to jest znajdźka? To jest skrzynka. Proch arabski. Ja pierdolę. No. Hurry, we're nearly there. No nie! O, kolejna skrzynka. O, tak, pieniążki, tego chciałem. O, i siarka. No, jestem koło niego. This is another of our many dens, taken by Templars, as you can see. Somewhere among this rabble is the Templar captain. Kill him, then climb the tower and light our signal fire. This warns the Templars that it is time to pack up and go. Bene. You create a distraction. I will send them home. A więc... A dla mnie jakaś robota się znajdzie? A, pewnie mam tego zabić sam. Yep. Ezio, over here. Over here. Nie mogę się powstrzymać. Whenever the Templars commandeer one of our dens, they leave a captain in charge. Search the area carefully, and you might see him strutting about like a peacock. A, kapitan.
Teraz jakiego mam zabić? Nie. Jej. Oby na niego. Jeb, z dwóch, pięknie. To było dobre. Teraz tu już mogę mordować wszystkich. Jeps. Ale tego się nie spodziewałem, że Ezio zabije dwóch naraz. Tam na górę. Podpal. Ryje mu beret. Sekwencja druga zakończona. No i będziemy się żegnać. Z tej strony było. I'm seeing very strange activity in the Animus. Oh? The CPU should be fairly idle, but the system monitor is spiking regularly, sometimes as high as 85%. Is it serious? I'm not sure. Desmond's signs are stable. Well, if there isn't a problem, let's not try to fix anything. Fair enough. God, I need a drink. Desmond, think about this. What if I went with you? With me? Where? It could work. Just for a while. Until I found a way out. Another body, maybe, or I don't know. I don't want to be here anymore. That's not going to happen. Sorry. No. I guess I had my chance. And I wasted it. Were they close? Desmond and Lucy? I mean, closer than friends? Well, there was the occasional misty-eyed moment, but, She liked him, Bill. That's what she told me. Interesting. that's it? Just interesting? I spent a lot of time training each of them when they were younger. She was a remarkable woman. I just find this whole situation quite sad. Sad? Are you finally getting soft on us, Bill? Jest, dziękuję, że daliście mi skończyć. A więc, to był ASW z kanału Freaky Gamers, to był Assassin's Creed Revelations. Cześć!